Moien an häerzlech wëllkomm um Youtube Channel vun Team Lëtzebuerg. Haut hu mer erëm e klengen Opening fir iech an zwar Mega Evolution Ascended Heroes Mega Impergator Box. Do hu mer der 4 Boosteren dran, eng kleng Impergator Promokaart an eng grouss Impergator Promokaart déi souguer op 3D ass. Si mer mol gespaant wat do dran ass. Dann gi mer mol direkt eran. Wéi gesot, do hu mer 4 Boosteren. Hu mer Gléck an deene 4 Boosteren e Godpack ze zéien? Ech hoffe mol, mee mat, äh, mat der Experienz, déi ech bis elo mol hat, sieht es nicht sehr gut aus. So. Tonne Plastik. Kenne mer jo mëttlerweil. Oh, do ass Plastik bei der Promokaart. Sou, Mega Imperator X. Laut der Attack schéngt déi spillbar ze sinn, hunn ech awer bis elo nach net begéint. Sief et op TCG Live oder op engem lokalen Turnéier. An dann déi grouss Versioun an 3D. An eis 4 Péck. Da kucke mer mol, wat mer do hunn. Fänke mer do esou gutt u wéi d'leschte Kéier géint de Battle mam Ben. Dat gesi mer dann. Upp. Kee Godpack. Ween hätt dat geduecht? Pikachu. Blackrock, Iris Fighting Spirit, Solrock. Oh, Team Rockets äh, Dictri. Schon den éischten Hit, fänkt jo rëm gutt un. Vläit bréngt mir dat Set awer Gléck. So. Na, kucke mer weider. Wat erwaart eis an dem zweete Booster? Togepi. Ampel. Abut, Fighting Gong. Hopp, war ich ein bisschen zu séier. Raichu. Jo! Black Belts Training. Nice. Bis elo zwee Hits. War dat schon alles, wat déi dote Kollektioun ze bidden huet, oder hu mer Gléck a mir fannen nach eppes? Komm, mir kucken. Alt erëm kee Godpack. Blast Trumpet, Hitmontop, Team Rockets Factory. Oh! An elo hu mer Team Rockets Mimikyu. Deen hat ech schonn am leschte Video gezunn. Géint de Battle vum Ben. 3 Boosteren, 3 Hits. Hu mer hei e perfekte Laf. Muss mer nach kucken, wat an dem véierten ass. Also wa mer elo an dem véierten Drop Pack giffe giffen droppen, dat wär genial. An de Pak fillt sech awer leider net no God Pack un. An et ass och leider keen. Schued. Dat wär e gudden Ofschloss gewiescht. Mee hu mer hei Last Pack Magic? Bon, brauche maache mer se net, giff ech mengen, no deenen éischten 3 Boosteren. Zéie mer hei elo dann nach eppes? Texo. Nee, leider kee perfekte Laf. Mee ech giff menge beschwéiere kann een sech net bei deenen doten Hits. Team Rockets Mimikyu, Black Belts Training an en Team Rockets Dictri. Sou, ech giff mengen deen heite Projet war awer e klengen Erfolleg. An aneren Openings hate mer e bësse manner Gléck, mee heiriwwer kann een sech net beschwéieren. Dann giff ech mengen komme mer schon zum Noschloss. Dann Merci fir d'Nokucken. Vergiesst net e Like ze hannerloossen falls Äech de Projet gefällt an och e klengen Abo. Maja, da soen ech Äech bis déi nächste Kéier.